Tere õhtust! Kas teie tegite täna hommiku võimlemist? Pealinna koolides ajad tublid õpilased tegid ning kaasa lõid nii linnapea kui olümpiavõitjad. Rohkem kui 3000 inimest aga kirjutas Tallinna päeva e-etteütlust, mille teksti luges ette Ivo Linna. Tallinna uudised alustavad. Kõigepealt sellest, kuidas kulges Tallinna päeva spordihommik? Tänane Tallinna päev algab väga sportlikult. Nimelt on 11. koolis sportlased ja tuntud inimesed tulnud kehalise kasvatuse tundi või õigemini spordipäeva lausa juhtima ja läbi viima. Ja siin Järveotsa gümnaasiumis on meil linnapea Mihhail Kõlvart. Linnapea annab parajasti esimeste klasside õpilastele tundi. Ja ega minule ei sobi ka niisama passida, ma püüan siin varksi kaasa teha ilma, et no neid väga segaks. Sport on tähtis iga päev. Kõigil on täna kiire, aega ei ole, aga tegelikult tuleb seda aega endale leida. Ja kui seda päeva jooksul ei ole, siis hommikul isegi 10-15 minutit sellest on juba kasu. Isegi sellised lihtsalt harjutused annavad hoogu, annavad positiivse meeleolu ja energiat ja tervist muidugi ka. Jõudsime sportliku päevaraames kiigata sisse üksikutesse koolidesse. Meriväljal oli külas kettaheitja Gert Kanter, Kadrioru Saksa gümnaasiumis PC Kalev Kraama mängijad Indrek Sunelik ja Gregor Helmel. Missuguseid vahvaid asju sa näinud oled? Kuidas visata pallikorvi ja igasuguseid triike? Kuidas teha? Tallinna Kuristiku gümnaasiumi kehalistundi juhatas aga Kristiina Smigun-Vähi. Jutuks tuleb ikka, et tänapäeva noortele ikka ei meeldi väga spordiga tegeleda, siis siin oli risti vastupidi, et lapsed ei tahtnud ju kuidagi moodi lõpetada ja aina võistelda sooviti. Tallinna päev on ametlikult küll homme, aga lisaks temaatilisele spordihommikule sai Tallinna päeva etteütlus teoks juba täna. E-etteütlusel, mille teksti luges Ivo Linna, osales rohkem kui 3000 kirjutajat. Tallinna päeva peetakse homme, kuid täna anti sellele juba avapauk Tallinna etteütluse kirjutamisega. Praegu peaks olema just õige hetk minna sisse piiluma, kuidas linnapea koos abilinnapeadega seda kirjutab. Tulge kaasa! Ainukesed, kellel praegu aega on meiega rääkida, ongi teksti koostajad, emakeele õpetajad, et ühelge nüüd ühe keskmise kirja oskaja jaoks, kui raske see tekst on. See peakski olema keskmisele kirjaoskajale täiesti jõukohane tekst, sellepärast, et eesmärk on koos kirjutada ja koos saada ka eduelamus sellest kirjutamisest. Esimene Tallinna päeva etteütlus kirjutati 2013. aastal toona abilinnapea Mihhail Kõlvarti eestvedamisel. Kuidas teil läks, mis hinda te paneksite endale? Noh, poliitikud tavaliselt vastavad sellele küsimusele, et hinnangu annab rahvas. Aga kui rääkida tõsiselt, siis on vaja veel tööd teha. Härra Riisalu, mis teie jaoks kõige raskem oli? Jutumärgid. Aga mul läks paremini kui eelmine aasta. Eelmine aasta mul oli 4 viga, sellel aastal mul oli ainult 2,5 viga. Õpilane Eha, teie ütlesite, et te olete pettunud. Miks? Probleemiks olid igal juhul numbrid. Järgisin seda nõuet, et kirjuta numbritega, no need punktid jäid ikka panemata. Täna etteütlus oli pühendatud Eesti 30. iseseisvumise aastapäevale ajale, mil Ivo Linna oli laulva revolutsiooni sündmuste keskmes, kes ka täna etteütluse ette luges. Mina, kes ma olen seda 30 aasta tagust aega ju lähedalt näinud, siis need laused, iga lause tõi kuidagi meelde need ammused mälestused, lõhnad, hääled, inimesed, Kõik tuleb kohe kuidagi mälusoppidest välja, et sellepärast mulle see tekst tegelikult väga meeldis. Homseks tähtsündmuseks on aga linna ja riigi kokku saamine lühikeses jaas, kus kell 10 kohtuvad linnapea ja peaminister. Nüüd aga suundume Nõmme spordikeskusesse, kus täna jagati toetusi pealinna parimatele noorsportlastele ja nende treeneritele. Toetuse määramiseks noorsportlastele võeti aluseks osalejate arv vastaval alal ja toetust taotleva sportlase saavutatud koht. Sel aastal võeti arvesse ka pandeemias tingitud asjaolusid. Me otsustasime, et seekord siis me ei hakka jagama kategooriate järgi, nagu et siis keegi saab suuremat preemid, keegi väiksemat preemid vastavalt siis tulemusele, vaid jagame kõigile siis 500 eurot ja kokku võttes see niimoodi läkski ja ma arvan, et see on ainuõige otsus.
Aastal, kui pandeemia on maailma räsinud ning tugevalt on pihta saanud ka sport, on eriti oluline noorsportlasi toetada, kuna võistlusi pole olnud ning motivatsioon on langenud. Tekibki nagu sportlastel endal küsimus, et aga mille jaoks me pingutame, et kas ei oleks praegu maailmas nii palju võimalusi, et kas mul jätkub seda tahtmist, seda indu selle spordiga jätkata. Ja see on, selle jaoks on väga tähtis, kas või vähesergi määral tunnustada sportlasi, et nad ikka tunneksid, et me ei ole neid tunnustanud. Just unistustele kaasaitamiseks ja neile tõuke andmiseks Tallinn igaastaselt noori tunnustabki. Mis on sinu peale sportlaskarjääris selline kõige suurem unistus, kuhu sa tahaksid kunagi jõuda? No iga sportlane vastaks, et olümpiamängud. Aga noh, eks kerge jõustikus on iga aasta aina raskem sinna saada. Sellepärast, et need normid on päris kõrged, aga noh, eks tuleb tööd teha ja vaeva näha, et need tulemused lihtsalt kinni püüda ära teha. Soovime ka omalt poolt kõigile noortele sportlastele tuult tiivadesse. Kuigi soojakraadid löövad meil juba rekordeid, oli täna põhjust meenutada hiljutisi talvekülmi, täpsemalt lumiseid varahommikuid ja tublisid majakoristajaid. Nende seast valiti välja parimad lumemurdjad. Tänavune talv oli erakordselt lumerohke ning nõudis palju tööd nii linna talihoolduse lepingupartneritelt kui ka majahoidjatelt. Paljud väiksemad tänavad ja seal on ikkagi vaja inimese, sest et tehnika, inimest on vaja, sest tehnika ei mahu tihti peale nendele kõnniteedele. Kõnniteede juures on postid, eks ole, no ei ole võimalik tehnikat nii palju varuda, et igale tänaval jätkus. Nii et paratamatult see töö nõuab. On nõudnud sajandeid ja ilmselt nõuab veel mõnda aega inimeste tööd. Tunnustati mitmeid finaliste ning välja anti ka eriauhind Ilse Reinarule, kes vaatamata väärikale vanusele hoiab korras tõstuse tänava hoone ümbrust. Vähesed on tänulikud. Nad ei oska arvestada, et see töö on raske. Sellest ei oska aru saada. Kuigi inimesed pole tänu väga avaldanud, loodame, et linna tunnustus teeb Ilsele rõõmu. Tublidest majahoidjatest õnnitleti ka Haabersti linnaosa kandidaati Paavo Koplit. Kui on ikka hästi palju lund sajab, et siis juba lähed kell 2 öösse, hakkadki pihta ja käidki ringi ratast muku teed. Lumemurdja 2021 tiitliga tunnustati sel aastal Mustamäe Sõpruse puieste 246 korteriühistu majahoidjat Nadežda Anutšinat. Teie teate, kui palju on Tallinnas parke või millal üldse pargikultuur siin mail alguse sai. Tallinna päeva eel ilmunud imeilusate fotodega illustreeritud raamatus Tallinna pargid ja haljasalad leiab neile küsimustele vastused. Kui räägitakse parkides, siis tavaliselt eelkõige tuleb meile kõigile meelde Kadrioru park. Aga Tallinnas on parke ja haljasalasid hästi palju ja on ilmunud raamat, kus on nad kõik ilusasti sees. Ma olen nad ilusasti sinna raamatusse ritta pannud ajaloolises tões ja õiguses, aga need on üle 100. Kui pilte ja kaarte hakkasin nagu uurima ja kokku panema, et siis oli küll selliseid väga toredaid fotosid, mis annavad tõesti 1000 sõna selle ajaloolise koha osas edasi, et seda avastamisrõõm oli palju. Kui üldistada, siis puud on rohelised. Aga pargis kõndides hakkad märkama, et seda rohelist on väga erinevat tooni. Ja nii nagu puuderohelus on erinev, on ka pargid kõik omanäolised. Eks park on ikkagi selline rohkem inimese poolt kujundatud ala, aga see, milliseks ala kujundada, et see sõltub ala asukohast ja sellest, mida me seal näha tahame. Et pigem on tõesti inimesed hakanud rohkem hindama sellist looduslikku, ehk siis kõike seda väärtuslikku, mis ei ole ohtlik selle koha peal säilitada ja siis võib-olla ainult natukene funksionaalsust lisada, et ja ongi tore. Igas pargis oleks tegelikult vaja ka niisugust vaikse mõtisklemise kohta. Pargiraamatu ilmumisele aitasid kaasa veel Tiina Tuulik, Elle Pent ja Ole Vaabner, toimetaja Tiina Tammet ja Sirje Ootsing ning kujundaja Marje Eelma. Tallinn on väga õnnelik linn, sest see maastik, mis meil on antud ja kuidas me oleme targad olnud, et me oleme suutnud seda hoida, et see on nii mitmekesine. Homme toimub juba 20. korda Tallinna päev, mis algab varahommikul. Olulisel kohal on päevaprogrammis ka peaminister Kaja Kallase ja linnapea Mihhail Kõlvarti kohtumine lühikese jalaväravas. Kõiki Tallinna päeva sündmusi saab ühtlasi jälgida Tallinna päeva kodulehe vahendusel. Juba kell 8 hommikul saab otse ülekandena Tallinna päeva kodulehelt jälgida, kuidas tänava puhastusautod Rusalka juures paraadi alustavad. Kell 10 avavad lühikese jala värava linnapea Mihhail Kõlvart, peaminister Kaja Kallas ja politsei põhja prefektuuri prefekt Joosep Kaasik.
Kell 12 aga puhkeb pealinn sõna otseses mõttes õide, sest suure lisutamisaktsioonil saab erinevates linnaosades linnaelanike kaasabil mulda pandud 4020 taime. Linnapea Mihhail Kõlvart teeb näpud mullaseks ballastisillal ja abilinnapea Eha Võrk Paldiski maantel. Ja see annab ju kahtepidi positiivset. Kõigepealt on see näpud mullas, see hetke emotsioon ja pärast aastate jooksul, kui inimene ikkagi möödub sellest oma käega istutatud taimest, see annab alati selle positiivse tulemuse ja kõik ülejäänud saavad siis seda lilleilu nautida. Samuti keskpäeval saab 21. kooli YouTube kanali vahendusel nautida lühilavastusi Tallinna vanalinna legendidest, mida esitab 21. kooli teatritrupp. Legendid on filmitud üles erinevates paikades vanalinnas. Legendid kõik on tegelikult päris huvitavad. Seegi kirik on üks parimaid, sest võtleks, et selle juba see sisu on siuke hästi tänapäevane, nii et ma arvan, et see meeldib ka teistele. Kultuurihuvilistel on võimalus osa saada ka Jüri Kuuskema Tallinna videoekskursioonidest, mida saab nautida nii eesti, vene kui ka inglise keeles. Ning kui vastata ka viktoriini küsimustele, videote lõpus on peaohinnaks Kuuskema privaatne vanalinna ekskursioon. Me oleme jõudnud Pika Hermanni jalamile. Pik Herman osa Toompea lossist on läbi sajandite olnud võimupesa. Lähipäevade ilm on meil kevadine ja siin seal võib tulla ka vihma. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, puhub ida- ja kagutuul 2-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma, võib esineda äikest. Puhub muutliku suunaga tuul 1-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 14-17 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on pilves selgimistega sajuta ilm, õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Pühapäeva päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 4-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 9-11 kraadi. Esmaspäeva päeval on enamasti pilvine ilm ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 16-19 kraadi. Tallinna uudistest kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Aga juba homme ootab ees Tallinna päev ja teie kõik olete oodatud selle põnevates sündmustest osa saama. Täpsem info kodulehel, kus saab ka jälgida päevasündmusi. Ilusat nädalavahetust!